Хаа дезарш вай тахана тенгахь ду. Берзан махкахь хилла ю шу. Кхузахь Ӏаш хилла-кх хазачарна юкъахь хаза йолу цӀазам, доьналла долу цуьнан ваша борз, церан шина жимах йолу йиша буьртиг, ткъа уьш массо а дади берзалой. Борз-дада волчу йишега даим буьртиг хилар. И тийначохь самукъадолуш яра. Ткъа цӀазам, борз цкъа а мукъа дацара. ЦӀазам хӀуманаш тоьгуш хир яра, борз цхьа керла хӀума юкъайоккхуш. Амма тахана гӀуллакх нислуш дацара кхеран. Да, сан шар гӀо хилла. Галъелла. Галъелла. ХӀун хилла? Со сан хаза цӀен коч тоьгуш яра. Цо ца тоьгу. Эхь, цхьа хӀума долочу бисмал даккха, тӀаккха Дала аьтто бийр бу. ТӀаккха. Дала мукъалахь. Чарх хӀинца тойийр ю. Да, ткъа Ӏамар ду яа? Чарх тояй. ХӀан, бисмилла даккха. Мел атта дай и. Суна тӀаьхье ал: Бисмиллахир-рахманир-рахим. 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 Бисмал даккхарх дерриг гӀуллакх сиха толам ма мотт. ХӀа? Нагахь санна сан коч тӀера дог ца дагӀахь, ас бисмилла даьккхича, и ша яхьийгӀан дӀатегалур яц? ХӀаъ. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Кхин бисмал даьккхина гӀо хӀума деш ца хуьлу. Ткъа дисина массо а хӀуманна тӀехь даккха мега. Яам юуш, цхьанхьа йоьдуш, мачаш юхуш. Чарх чӀогӀа дукха езий хьуна? Еза. ХӀуманаш тоьгуш хаза хуьлу. Хаза кӀади хилча кхин хаза. Цу гӀуллакх тӀехь беркат хилийта бисмал доккхуш хилалахь. ХӀаъ, да. Чархана хӀун до вай? ХӀинца тойийр ю. Жимма тӀаьхьо дада волчу чудеара цӀазам, борз, буьртиг. Ас стеган коч хьажал. Машааллах, ма хаза ю и цӀе йолуш. Бабина гайтиний ахь? ХӀаъ. Борз, ахь хӀун хазахетар деана? ГӀант дина, чӀургаш йолуш. Машааллах, чӀогӀа ду и гӀант. Ткъа буьртиг? Маьрша лелийла шу. Дади. Берзалой. ХӀинца чу гӀой дӀадийшал, хан яьлла. А, дад! Буьйса Дала декъал йойла. Амин, массеран.